El mestizaje es el cruce biológico y cultural de individuos que provienen de diferentes etnias. La palabra mestizo proviene del latín misticius, que significa mezclar. A lo largo de la historia, la unión de etnias ha recibido diversos nombres, como criollos para los hijos de españoles nacidos en América o mulatos para los hijos de padres de diferente tez, blanca y negra. El concepto de mestizo surgió en la época de la colonización española en América, tras el origen de nuevos vínculos entre ambas culturas. El concepto hacía referencia en particular a la mezcla entre personas indígenas con personas europeas. Con el paso de los años se generaron mezclas entre personas del resto de los continentes. El mestizaje va más allá del color de piel. Tiene que ver con los rasgos físicos en general, las costumbres, el idioma y las características culturales. A lo largo de la historia han existido naciones donde el mestizaje resultaba ilegal, pero en un mundo cada vez más globalizado y en el que las diferentes culturas interactúan de manera constante, es inevitable y necesaria la vinculación armoniosa de los linajes. La palabra raza hace referencia a la división entre los seres vivos según una especie de características físicas y biológicas que tienen en común. En el caso de la raza humana, a su vez, se subdivide en diferentes poblaciones humanas, cada una con sus propias características, lo que conforma grupos de diferentes etnias. Es decir, que las personas que componen cada grupo comparten características físicas, biológicas, sociales, religiosas e idiomáticas particulares, diferentes a las de otros grupos. Y se podía manipular, pues era frecuente que se buscara que un hijo fuera registrado como blanco para que tuviera un estatus más alto, para lo cual se sobornaba al sacerdote o se conseguían un padrino español. Al comienzo de la conquista, los españoles despreciaban a los indios tanto como los indios a los españoles, por su ignorancia del cristianismo, de la escritura, del dinero, del hierro, de la rueda, de la pólvora, de la monogamia, de muchas plantas y animales. Los indios aparecieron como bárbaros ante los españoles. Por su destrucción de andenes, caminos, terrazas, templos, ciudades, graneros y tributos, por su rapiña, su crueldad, su lascivia y hasta su superioridad guerrera, los españoles aparecieron como bárbaros ante los indios. Con el tiempo, para cualquier súbdito de los territorios americanos, lo natural era una estratificación social definida en relación con la ascendencia española. Es decir, cuanto más directa la genealogía con el conquistador, cuanto más sangre española se tenía, mayor era la jerarquía social. Entre los españoles peninsulares resultaba más fuerte el sentido del linaje, el culto del honor y la conciencia genealógica que entre los indios. Si tener sangre limpia en España significaba no tener mezcla de sangre mora o judía, en América equivalía a no tener mezcla de sangre india o negra, ya que tenerla era denigrante. Para mantener el linaje, las señoritas de buena familia debían casarse con funcionarios reales o con comerciantes peninsulares. La historia de la América española, más que las otras regiones del mundo, ha estado llena de diversidad étnico-cultural, porque en esta amplia región tuvieron su encuentro inicial tres grandes grupos de culturas: la amerindia o indígena, la africana o negra y la española o blanca. Cada una de ellas, a su vez, llena también de similitudes y diferencias. La sociedad colonial hispanoamericana se estructuró según el origen racial de las personas. Los españoles peninsulares y los nacidos en América, llamados después criollos, ocupaban la cúspide de la pirámide social. Luego seguían los caciques indígenas, que gozaban de los privilegios de los hijosdalgos. Después los mestizos, los indios, los mulatos, pardos y negros libres, los zambos y finalmente los esclavos, fueran estos negros o mulatos, quienes ocupaban la base piramidal. A su vez, un grupo como el español se dividió según el origen social del peninsular en nobles. Aquí estaban los propiamente nobles y los hidalgos, y los españoles plebeyos, o sea, provenientes del pueblo raso español. Muchos de los primeros hijos de conquistador nacidos en América fueron mestizos, resultado de sus uniones con indias, a veces cacicas o hijas de caciques, pues en primer momento no vinieron mujeres del viejo continente. Muchos gozaron de todos los privilegios de sus padres. Más tarde llegaron mujeres que dieron a los españoles hijos sin mezcla de indio,
pero también los conquistadores tuvieron hijos con esclavas y de ahí nacieron los primeros mulatos. Debemos decir que los matrimonios interraciales no fueron frecuentes en la América española, tal vez solo aumentaron a partir del siglo XVIII, pero las relaciones sexuales interétnicas lo fueron desde el principio del arribo de las huestes de los conquistadores en el siglo XIV y fueron una constante durante toda la época colonial y aún en periodos posteriores. Se usó el término castas para designar las diferentes mezclas raciales que integraban las sociedades hispanoamericanas y las posiciones que cada una ocupaba. Así pues, las sociedades hispanoamericanas estuvieron altamente jerarquizadas y en ellas cada grupo social ocupaba una posición específica definida en gran medida por su origen racial. Por supuesto, estas diferencias a veces se atenúan en las zonas periféricas y de poca importancia relativa. No ocurría así, por ejemplo, en las ciudades de México y Lima. Tanto las autoridades eclesiásticas como las civiles, o sea, representantes del rey en sus territorios de ultramar, ejercieron durante todo el periodo colonial un control constante, pero la mezcla racial continua lo ponía en peligro. Esto hizo surgir, aunado a la preocupación taxonómica general en las ciencias biológicas, una serie de nombres para designar las diversas castas que producía la mezcla racial y más adelante un género pictórico conocido como la pintura de castas. Tales divisiones sociorraciales provocaron también múltiples fricciones entre los grupos españoles y los indios, entre estos y los mulatos y pardos, y entre estos y los españoles. Resultado de estas fricciones quedan registradas muchas revueltas, casi siempre sofocadas por las autoridades reales. El sistema de estratificación colonial clasificaba a los habitantes de Hispanoamérica en 3 razas. Español podía ser peninsular, o sea, nacido en España, o de ultramar, nacido en América. El hijo de castiza y español se consideraba español. Indio, también llamados en la documentación indígenas, nativos o naturales. Negro, traídos como esclavos de África. También se usó negro criollo para los hijos de africanos nacidos en América. La sangre de las personas de cada grupo era limpia, pero si un hombre y una mujer de diferentes razas engendraban un hijo, la sangre de este se vería manchada, hecho que lo haría pertenecer a una casta. Debido a ello, en el sistema colonial español el término cruzas o castas designaba a los grupos e individuos con sangre manchada, a consecuencia del mestizaje. A su vez, los individuos con sangre manchada eran clasificados en diversos tipos de castas, definidas según las cruzas que se le atribuían a sus antepasados. Los derechos que le correspondían a cada persona estaban estrictamente determinados por su clasificación en tales categorías, considerándose superior al español peninsular, nacido en la península ibérica, y en el lugar más bajo, al esclavo secuestrado en el África. La siguiente lista muestra algunas denominaciones de castas usadas en la América hispana en la época colonial. Español con india, mestizo. Mestizo con española, castizo. Castizo con española, español. Español con negra, mulato. Mulato con española, morisco. Morisco con española, chino. Chino con india, salta atrás. Salta atrás con mulata, lobo. Lobo con china, jíbaro. Jíbaro con mulata, albarazado. Albarazado con negra, cambujo. Cambujo con india, zambaiga. Zambaigo con loba, calpamulato. Calpamulato con cambuja, tente en el aire. Tente en el aire con mulata, no te entiendo. No te entiendo con india, torna atrás. Otras pinturas de castas con una clasificación parecida, diferente en algunas partes, es la siguiente. De español con india, mestizo. De mestizo con india, coyote. De negro con española,
mulato. De mulato con española, morisco. De español con morisca, albino. De español con albina, negro torna atrás. De negro con india, lobo. De lobo con india, zambaiga. De zambaigo con india, albarazado. De indio con albarazada, chamizo. De chamizo con india, cambuja. De indio con cambuja, lobo torna atrás. De lobo torna atrás con india, tente en el aire. De albarrado con india, cachimboreta. Nicolás de León, recogiendo las noticias de diversos autores sobre México y América del Sur de los siglos XVI al XVIII, elaboró una lista de 53 denominaciones de castas usadas en distintas regiones.